Yıllık milli geliri 3.000 dolar olan gelirde yaşayan bir çiftçi toplumundan, çiftçi üreten kesimden, yani mutsuz bir kesimden toplumu doyurması için, gıdayı yönetmesi için bir varlık ve irade bekleyemezsiniz. Haliyle bugün bizim dünyada ve Türkiye'de ortaya koymak istediğimiz mesaj şu. Bugünkü yayınımızı tüm dünyaya da paylaşıyoruz. Sürdürülebilir tarım için ve bağımsız gıda için bahsetmiş olduğum sistemsel, bütüncül, planlı, günlük politikadan arınmış, verimliliği ortaya koyan, liyakatla yönetilmiş bir politika ve yönetim gerekiyor.